24, ching 2026, kutinye nyanya, bekya 5, roiza 75 tside, ihsa Sangtamrü thapchi tikehre, yusi chara achungla thunglara, akhudiba tungde yusi. Chief Minister Neiphiu Rio nü, shitsa pale alang zikehsohnung nengdang chotanung shulüm, Union Minister Piyush Goyal te shirücho. Regional Resource Centre Director Dr. Raj Prabha Moktan nü Nagaland la Diagnostic Services zikehnung nengdang yocho. Ko Advisor Sethrongkya Sangtam nü cyber afürü michah kohnung shulüm atsungdiba yuzeng shita yohpünung tsata lepü yocho. Yusi apüm atsitsanü. Chief Minister Neiphiu Rio nü ata Union Minister of Commerce and Industry Piyush Goyal te asi Delhi la wüshirücho. Rio nü social media yo post la hiba yulüm ta tsü yangliza la shitsa pale lushu zikehsohnung, shitsa pale la amülichi hironung ko kuthsilang yangba la atsauba kangsohnung nengdang chotachoe pü yocho. Goyal nü yulüm ta la müyurü akang shetsu linung nengdang, lang khangchu chanung nengdang, ko yangliza yo kuthsilang müshoba lushu zikehsohnung shulüm lang adrong müchinü yangchiko pü yocho. Mütozah Advisor for Industries and Commerce Hekani Jakhalu nüsü hiba yulüm ta la rozehcho. Regional Resource Centre RCC North East yo Director Dr. Raj Prabha Moktan nü azarü akhunga tenü saba yo rate azauba tsü yangliza khüdu anyüh yola Nagaland sü zehnü zehle pü yocho, ko rate tsü hütsüro shila müya süre pü yocho. Kitabade national rate tsü hütsüro shila mükyüpakeh la yacho. Abinü hitsü National Health Mission nü Regional Resource Centre for North East States yola ayorüta nü yangliza Free Diagnostic Services for Laboratory Technicians yo nü thingkeh pohki nyümong khüdu training chaba yo thapcheh la ata Kohima la yocho. Azarü akhunga tenü saba yo rate azauba thsacho yo yusi atsa chah lakeh Dr. Moktan nü institutional deliveries roh-i sü health indicators apati sü zikehnung nengdang thsachicho. Director nü Primary Health Centres, PHCs, District Muikuti ko Community Health Centres tila diagnostic services ti atsauba la mülichinung tsata lepü yocho. Abinü Nagaland la ate tashi sub centres nü diagnostic cases thüre thingye nü yale ko hitsü thüre müya thsanung tsata lepü yocho. Ko Primary Health Centres nü ate tashi case yare yoshi thingye yale ko rorepü asang tashi kekehchanung tsata lepü yocho. Abinü hiba kekehchaba khu afürü kuba lushu la ala zikehsohnung pü yocho. Moktan nü yangliza la Department of Health and Family Welfare te Diagnostic Services zikehcho yo atungte müdhesohnü 15 Finance Commission yo atroba khu screening ko lab yo kohroti chasohnung thsachicho. Mütozah State Program Officer NHM Dr. Merenlinla Senlem nü Biomedical Equipment Maintenance Program ko Free Diagnostic Services Initiative yo nguchi jingtrang ko Laboratory Services liba yo yusi jücho. Nyümong anyüh Cybercrime, Digital Forensics and Intelligence nengdang Cyber Secure Bharat, Fortifying India's Digital Future yo nü thingkeh pohki National Conference ata Kohima la khyücho. Advisor for Information Technology and Communication, Economics, Statistics and Evaluation, Sethrongkya Sangtam nü cyber afürü michah akoh ngunung shulüm ayorütanü lümlong changtanü atsungdiba yuzeng shita yohpünung tsata lepü yocho. Sangtam nü cyber la khümcho linung shulüm amülung la nübi apümnü kheh khüdu thsaba nguchinung tsata lepü yocho ko cyber afürü michah tsungti linung nengdang public ko private partnership thsanung tsü khütang atungte lilepü müdhesohcho. Nyübong yatri khu project nguchi asi aningnü Empowering Police Personnel and Government Officials of North East States through IT and Cyber Security Training khangthude Ministry of Electronics and Information Technology, MEITY yo Secretary S Krishnan nü chünye shang yo khiyude pishu linung nengdang kuthrichirüti te technology amüdhela zikeh linung thsachicho. Atsiba International Agriculture and Horti Expo thapcheh chingmütungcho mükyülanü mükyüba anyüh tashila khyade Department of Horticulture, Government of Nagaland sü Promotion of Best Horticulture Farming and Products yo aneng dangkhichonü asi Delhi la jiyecho. Department nü kulanü lingba mürüsi akungcho zatung tuchi, samitung, shing atungcho ko mango ekang plum singsi yo atsuba aniya roh-i sü koroti thapcheh la hiro ngusohcho. GI yo tag thsaba hichungba asang Nagarü yo local tomato, Nagarü nusha ko Nagarü mürüsi sü expo la ngusohcho. Mütozah lulanü chüroba panu, squash, apherü, dragon fruit, jiro, uza mürüsi, elaichi ko singsi apa sü department nü ngusohcho. Hi Akashvani Kohima ku nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. Nagaland Police nü ade tashi gari keh facho ko yuchotachi sangreba tharo chacho mahkhang facho yo yusi ngucho. Hitsü gari ko yuchotachi facho mahnye chacho yo complaints ti online submission system khu Nagaland Police rünü khyüchonung yo athungcheh nguchi atsiba la jüba khanglang rocho. Müyurü chahnü arüh thsamüsunü alalingba amüla rokoba Nagaland Police nü yocho. Mütozah court phamüling ko achacho ko ro police nü khyüde tu akosha mütikehnung shilüm Nagaland Police nü müyurüti te online lanü second hand gari ko achotachi ti mülinung müdhesohcho. Shiksha Saptah yo amüyauba nyümong la Nagaland ayung la yo akhikutinü ata cultural day chehcho khyücho. Kohima la hiba thapcheh Dr. Nelozo Kire Government Higher Secondary School Sikhazo la khyüde akhirüzarütinü Nagaland yucho papa apüm yo jümükhi hao thsaba ko jümü yukhehti yonü nohlüm khyücho. Samagra Shiksha yo Mission Director Temsunaro Aier nü Nagarü jümü yukheh, jümükhi ko jümü jingki dekhingnü lile ko hiri tsü rikinü yohpünung thsata lepü yocho. Mütozah Deputy Mission yo Director Kelhika Kenye nü turü jümürü chahnü roba jümüya yo atungte changtacho ko akhirüzarü te sü hiri müchasohba yohpünung yocho. Department of Health and Family Welfare nü kih apung la nü ihrü packaged drinking water, PDW, külüprü yo ko chalarü sürünü BIS license mülipü nguchiyarünü arüh te mülaphepa BIS license külüpnung yocho. Mütozah department nü yangliza apa lanü hiroh-i sü PDW mahnye mineral water BIS certification mükehba yangliza pohki inung mümülanungba müdhesohcho. Hiba yuzeng la sürü tsü Food and Safety and Standard Act 2006 yo section thanyangba keh ko roreba asang pohki aichi penalty ngunungba müdhesohcho. Tseminyu Deputy Commissioner Rohit Singh nü Drugs and Cosmetic Rule 1945 yonung nengdang yocho. Hite chingke Tseminyu District pohki müiba pharmacy apüm sürünü Schedule X mahnye H yo drugs ihrü nü arüh te shitanü prescription shati trah yohpünung yocho ko mütozah arüh yo aiku apohki ko kubelang anyüting la mii CCTV cameras azazauba lanü yonung yuzeng jücho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Chief Minister Neiphiu Rio nü shitsa phale alang zikehsohnung nengdang chotanung shulüm Union Minister Piyush Goyal te shirücho. Regional Resource Centre Director Dr. Raj Prabha Mokta nü Nagaland la diagnostic services zikehnung nengdang yocho. Ko advisor Serhungkya Sangtam nü cyber afürü michah kohnung shulüm atsungdiba yuzeng shita yobanung tsüta leba yocho.